Bon dia, bon nochi. Danki pa skucha mi. Mi nòmber ta Percy Cecilia i mi kier a kompartí ku bo mas o ménos algu di e vakuna ku ta na kaminda. Tin hopi spekulashon over di e vakuna ku e ta muchu tempran saká, ku e ta bai kambia bo DNA, etsetera, etsetera, etsetera. Pero mi ta bai splika mas o ménos e tipo di vakuna ku nan ta bai trese riba e merkado. E tipo di vakuna aki yama un vakuna RNA. Kiko ta RNA? Ok, pa mi por splika bo kiko ta RNA mi tin ku bai na splika bo promé ku bo tin un sèl, anto e sèl ei tin un kern, ok. Anto mi ke ilustr'el manera por ehèmpel bo tin un kas. Anto den e kas bo tin un kushina, pero den e kas aki e kushina ta ful será, anto bo mester habri un porta pa por bai den e kushina. Ok, e kas, e sala, e parti paden di e kas, esei ta representá e sèl, ke mende e kas ta e sèl, anto e kushina ta representá e kern. Den e kushina òf den e kern bo ta haña e DNA. E DNA ta un proteina largísimo ku tin tur nos informashonnan karakterístiko aden. Ke men di den e DNA tin informashon di ki koló di wowo bo tin, kon haltu bo ta bira, ki koló di kueru bo tin, ki sorti kabei bo tin, etsetera, etsetera, etsetera. Tur informashon ku ta konsedé na abo personalmente ta den e DNA. Ok, e DNA ei ta aparesé den tur sèl di nos kurpa, anto pues den tur e kèrnnan di nos kurpa, anto e DNA ei ta sòru pa, komo ta bisa, opservá si tur kos ta kana bon. Si dado momento laga nos bisa bo haña un fraktura interno na un di bo tehidonan, por ehèmpel laga nos ban pone un pida ardu a raspa i e no a kibra pero e mester di wòrdu repará. Esei ta un pida proteina e ta eigenlijk. E ardu ei ta un pida proteina. Kaminda ku el a raspa, kibra òf no kibra pero el a el a haña un daño, e tin ku wòrdu repará. E informashon kon pa repará e ardu ei ta sali for di e DNA. Pero e DNA atrobe ta henter un un laga nos bisa un sinta largu di informashon. Anto ki ta pasa? Parti di e DNA e ora ei, un parti mas chikitu mes, ta bira e informashon pa drecha e ardu ku a kibra. Ok, e ora ei, M òf RNA, RNA ta wòrdu produsí ku ta bira e pida parti ei so di informashon. Anto e ta wòrdu saká for di e kushina, for di e kern, pa medio di mRNA. Nan di mele mensahero RNA, messenger RNA. E ta sali ku e informashon ei for di den kushina, anto e ta bin kuné pafó. Anto ora e yega pafó, e ora ei e ta haña un otro amigu RNA. Un RNA ribosomal, rRNA nan ta yam'el, ribosomal, RNA ribosomal. E RNA ribosomal ei ta bai lesa e informashon ku a bini for di den kushina, for di e DNA. Anto e e ora ei ta bai tradusí e informashon ei pa un otro RNA ku yama tRNA. Anto e tRNA aki e ta bai traha e teshu, e pida proteina teshu ku a wòrdu kibrá den e ardu ku ta bai repará e ardu bèk. Osea ku e kurpa ta asina bon hinká den otro ku kualke daño ku interno ku tin. e mes ta repará su mes. Anto esaki ta sosodé via di e sistema di DNA, mRNA, tRNA ku rRNA. Ok? Ke men di esaki ta e e situashon kon un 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 DNA òf un proteina ta wòrdu traha. Awor kiko nan ta hasi? Nada no por drenta den bo sèl. Ke men di e kushina ta hermetikamente será, nada no por drenta den e kushina, solamente por sali informashon, pero informashon no por drenta. Ta nifiká ku bo DNA ta hopi bon protehá den bo kern. Ok, ke men di ta masha difísil pa bo por yega na bo DNA i kambi'el. Pues ku e vakuna aki esei no ta bai ta posibel. Awor, bo kurpa ora ku e haña un intruso drenta, anto ora ei e mesun RNAnan pafó nan ta rekonosé e intruso ei, sea ta bakteria òf ta vírus, nan ta rekonosé i nan ta manda antikuerponan pa bai destrué. Pero ora ku un intruso deskonosí drenta, manera e Covid 19, e no ta konosí pa e sistema, ante ora ei eigenlijk e DNA tin ku produsí un proteina, un RNA, pa bai atak'é. Pero dor ku e no tin'é den su memoria, e no konosé, e ta algu nobo, ante ora ei bo tin ku generá e, komo ta bisa, e RNA ei den laboratorio. I esei nan a hasi. Nan a generá e RNA ei den e laboratorio. Anto ora nan ta hinkele den e vaksin, vakuna. Anto eigenlijk loke nan ta hasi ora nan ta bin nan ta hinka e virus ei, pero den un konsentrashon hopi bou, nan ta hinkele den bo kurpa. Anto ora bo kurpa ta bai traha antikuerpo kontra dje. E loke ku sientífikonan awor ta spera ta ku bo kurpa lo logra komprondé e e RNA ku drenta bo kurpa di e vaksin, di e vakuna, via di e mesun proseso di traha proteina ku mi a splika awor ei, nan ta bai traha un proteina ku ta bira un antikuerpo pa ataká e vírus. Esei ta sosodé tambe anto e momento ku bo kurpa traha un proteina òf un antikuerpo pa ataká e RNA ku nan spuit den bo kurpa, e ora ei bo kurpa ya a haña memoria i kualke bia ku un intruso igual drenta nan ta atak'é mesora. Osea ku e vakuna ku nan ta spuit no tin un konsentrashon haltu, e ta bai aktivá e antikuerponan kontra di dje, e antikuerponan ta destruyé, bo kurpa ta keda liber di e vakuna, pero si bo kurpa a desaroyá antikuerpo ku kualke momentu un intruso similar drenta nan ta atak'é mesora. Pues esei ta loke ta e splikashon di e vakuna. Awor e splikashon ta hopi teoretiko loke nos haña den klas i e ta klòp pero semper semper bo tin ku keda alèrt di kiko otro nan por hasi ku e vakuna. I esei ta loke ku ta lanta e hopi spekulashonnan pasobra ora bo sigui siensia i su splikashon e ta klòp, e ta klòp bon bon. Pero ora ku bo tende di komo ta bisa teorianan straño anto ora bo por maginá ku un hende un laboratorio, un hende ku un mente maligno por disidí huntu ku e RNA ei spuit algu otro den bo kurpa. Esei nos no sa, nos no ta papia di dje i nos no ta bai spekulá riba dje tampoko, pero sí nos ta haña ta bon ku nos por splika bo den un forma simpel ku bo por komprondé kiko ta sosodé ora ku bo haña e spuit di e vakuna den bo kurpa. Danki pa skucha i te un otro okashon.